Andi senior ya. Ini mau ini nah. Ketemu lagi kita. Wah, Mino kali ya. Ketemu lagi kita. Meno. Wah, ketemu lagi kita. Nah, ketemu belum Mino lah. Halo bro, assalamualaikum, selamat berjumpa kembali di channel Cucures. Ngemok lagi itu bro. Alhamdulillahirobbilalamin. Nah, unitnya bro, Mitsubishi. Yang ini Mitsubishi dan yang itu Nissan. Nah, concrete pump. Nah, yang ini Nissan. Nah, unitnya unit lama ini bro, legend lah. Ini engkel kalau ini tronton. Mitsubishi build up, ini build up semua nih bro. Nah, Geraha ada kalau yang itu yang apa? Banyak mobil-mobil sebelah kanan. iya. Kalau di Citra Gerahanya orang mah nyemen di situ adalah. Oke deh. Concrete pump penyarangannya. Kompas semen. Oke deh, siap. Nah, Baimpus dasar dari sananya juga sudah nah. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, apa weh? Berjarak situlah. Wow. Kalau mah. Terlimbak. Apa weh? Salah. Nah. Ya, Belinya lah. tadi mau itu. Siapa? Giting. Oh, ini starter sini malah. Tombol ini lah. Biasanya langsung Di mana di kontak juga? spray lah itu dah. Nah. Bisa. Spray. Gantungan gitu aja lah. Gantungan gitu aja. Oke deh. Nah, nyala di sini, bro. Ini bang normal aja, bang. Normal aja kah? Pan? Oke deh. Kita bawa yang Nissan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Si angin dulu. Ya. Mantap. Wah. Jepang semua nanti build up, bro. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke bro. Nah, kali ini kita berdua bersama Pak Engot senior. Nah, kita ke Liang Anggang lagi bro. Ke Citra Geraha sampingnya lah. Nah, kita lihat nanti kemana tujuannya. Oke, jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Mantap. Oke. Semua oke kan?
lampu sen ini. Oh, ini sen sos. Ya, sen nyala. Takut juga gitu bro. Oke deh, kita cek dulu, takut di jalan nanti fotonya nggak nyala kan, sulit kita. Nyala. Semua nyala. Oke, mantap. Cakman antar RT. Pernah kita bawa ini dulu bro, ke Tanjung, ke Wirang dulu. Oke Cak. Oke bro, antar RT saja kita. Jarak dekat lagi kita bro. Apa itu mang? Ya. Solar. Oh bocor sini mang. Taruh Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Oke bro. Terus Pol, terus bantingannya lah, bantingannya nih ya, Rek. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Oh, low nih. Bismillah.
unit kayak gini kan. Nah, kita dahului Paingot tadi. Berat.
bro. Berarti lama di Kalimantan dia nah. Oke bro, bagaimana kelanjutan dari mobilisasi kita kali ini? Saksikan di episode selanjutnya. Tetap di channel Cucures tentunya. Buat yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu bro. Dan jangan lupa pula untuk menyalakan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan untuk video momok kita selanjutnya bro. Thank you sana, mantap.